Hannes räägib sünteetilise bioloogia ja taimede seostust. Jah, et ma tahaks ka kõigepealt tänada arengufondi ettepaneku eest selline üritus korraldada ja muidugi ka sisulise kaasa aitamise eest, et see siin nii-öelda teoks sai. Aga mina olen siis jah, seadnud endale kolm eesmärki, mis ma püüaksin teeni tuua. Kõigepealt õige põgusõttu rääkida ja taimede rollist päris nende suurte globaalsete probleemide lahendamisel. Sealt natukene lühidalt sellest, kuidas on see seotud selle tööga, mis tehnoloogiinstituudis me teeme. Ja siis tuua mõned näited sünteetilisest bioloogiast taimedes. Ja kõigepealt siis taimede roll globaalsete probleemide lahendamisel. No sellest võiks rääkida ilmselt pikalt, aga ma arvan, et kolm suurt probleemi, mis on ilmselt, on see, et kuidas esiteks siis tagada piisav toit pidevalt kasvavale inimkonnale. No sellest ei saa tegelikult üle või ümber. Teiseks, kuidas tagada meie energiavajadus ja kolmandaks, kuidas siis seda kahte asja suuta läbi viia nii, et need kahjud sellele ümbritsevale keskkonnale oleksid minimaalsed. Ja on kaunis selge, et nende kolme küsimuse lahendamisel on tegelikult võtmeroll see, kuidas me suudame taimekasvatust intensiivistada ja efektiivistada. Ja kui me nüüd räägime taimede kasvatamise efektiivistamises, siis põhiline limiteeriv tegur on siin tegelikult vesi. Ja siit ma liigungi kohe nii-öelda selle tööni, mis me Tehnoloogiainstituudis teeme meie rühmas, mis on tegelikult taime veevahetuse regulatsiooni uurimine. Ja siin nii-öelda selle, et seda konteksti panna, kui palju me tegelikult vett kulutame, on siin üks pilt, kus on toodud, et ühe inimese ühe päeva toiduvaru tootmiseks kulub 3 tonni vett. Kaunis korralik kogus. Ja siin on ka näidatud, kuidas see vee kasutus on viimase 100 aasta jooksul kasvanud. See on umbes 8 korda ja lõvi osa läheb sellest põllumajandusele. Ja kui me nüüd räägime, kuidas see vee kasutus taimedes käib, siis taimed muidugi omastavad vett juurtest abil mullast. Aga me räägime maapealsest osast, siis vee kadu reguleerivad pisikesed poorid taimelehtedel, mis on õhulõhed. Nagu inimesel on suu, siis taimedel on need õhupilud, mis käivad kinni ja lahti ja läbi selle siis pääseb süsihappegaas ja toimub fotosüntees, aga väljub siis hapnik ja alati ka vesi. Ja mida optimaalsemalt need õhulõhed kinni lahti käivad, seda vähem taim vett kulutab. Ja see ongi tegelikult see, millega meie rühm tegeleb. Ja ma arvan, et me võime öelda, et me oleme olnud suhteliselt edukad selles vallas. Ja mul ei ole mingit eesmärki nüüd minna nende detailideni, mis meil kirjaldada on õnnestunud. Aga ma arvan, et ühel või teisel moel need avastused ehk jõuavad ka rakendusse. Aga ma ei ole päris kindel kas Eestis, sest veeprobleem meil siin hetkel ei ole veel aktuaalne. Aga üks põhjus, mis on võimaldanud meil edukat olla, on see, et meil on õnnestunud ühendada inseneritehnilised oskused, mis on Eestile unikaalsed. Meil on aastakümneid olnud palju füüsikuid ja keemikuid seotud taimebioloogiaga ja sellepärast on meil väga hea oskus teada, kuidas ehitada gaasivahetussüsteeme. Mina ise olen ka tegelikult keemik alghariduselt ja kui me oleme nüüd selle ühendanud, siis kaasaegsete molekulaarsete meetoditega, siis see on taganud edu. Aga siit nüüd siis edasi, kuidas on see seotud siis sünteetilise bioloogiaga arendustega meie laboris. Ja siin on nüüd üks selline asi nagu abtsiishape. Ja abtsiishape on taimehormoon ja see reguleerib taime veevahetust tegelikult kõige enam. Aga abtsiishape on isoprenoid ehk terpenoid. Ja kui me vaatame neid terpenoide, siis terpenoidid on tegelikult üks suurimaid looduslike ühendite klasse üldse. Ja enamasti on nad taimsed päritolu. Ja nad on muidugi väga olulised taimede jaoks, aga suur osa neid terpenoide, isoprenoide on tegelikult kasutuses farmaatse tööstuses, toiduainete tööstuses, kosmeetika tööstuses ja nii edasi. Noh, Mart siin juba rääkis artemisiniinist, mis on eks ole malaaria ravim. Aga siin on veel mõned välja toodud nagu limoneen, mentool, eks ole taksool, mis on vähiravim ja nii edasi. Ja mis eesmärgi me endale nüüd seadnud oleme, on see, et me plaanime luua nii-öelda taime platformi, kus siis nende isoprenoidide biosünteesi raja
nii-öelda algproduktide tootmine on oluliselt võimendatud. Ja kui see meil õnnestub ja mul on usku, et see meil õnnestub, siis selle abil saame me juba edasi mingite konkreetsete spetsiifiliste isoprenoidide tootmist planeerida tõenäoliselt mingites nii-öelda reaktorites, taime rakuliinide reaktorites või milleski sellises. See kõik kõlab sünteetiliselt, aga tuleb meeles pidada, et selle alternatiiv, kuidas see protsess praegu toimub, on midagi sellist klassikaline nii-öelda keemiatööstus. Aga siit nüüd siis edasi mõned näited sünteetilise bioloogia nii-öelda edulugudest taimedega seoses. Kõigepealt siis gripi ravimist Tamiflust. Tamiflu on siis oseltamiviir, on see aine, näeb välja ta selline, ja see on see nii-öelda tema biosünteesi rada, aga see biosüntees algab shikimaathapest. Ja shikimaathapet eraldatakse tegelikult täht aniisist, mis on üks igihaljas taim Aasias. Ja üldiselt kasutati teda elukalt, aga 2004. aastal, kui nii-öelda esimene linnugripi puhang tuli, siis tekis selle shikimaathappe puudujääk. Ja selleks, et seda probleemi lahendada, õnnestus Rochil teha seda, et viidi siis see shikimaathappe tootmine nii-öelda raku vabrikusse ja sellega nii-öelda võeti siis see probleem ära, ehk siis õnnestus seda Tamifluud toota nii palju kui vaja on. Ja siin on toodud mõned numbrid, kui palju USA näiteks varus endale Tamifluud 1,3 miljardi dollari eest, eks ole, Inglismaa umbes miljardi dollari eest, nii et need numbrid on tegelikult väga võimsalt, nii et ma kujutan ette, et see teadlane, kelle õnnestus see shikimaathappe rada, mis siis algselt pärines tähtaniisist nii-öelda sünteetilisse rakku, see sai kiita ilmselt küll. Ja nüüd, kui nüüd tulla nii-öelda tänasesse päeva, siis teatavasti levib meil Ebola viirus ja päris paljudes kohtades tõenäoliselt tehakse praegu vaeva selleks, et Ebola vastast vaktsiini toota ja nii-öelda Ebola vastast ravimit. Ja umbes 2 kuud tagasi ilmus üks artikkel, kus väidetavalt on siis loodud Ebola vastane vaktsiin ZMAP, mis on hetkel küll katsetusjärgus, aga ahvide puhul toimis ta 100%-liselt. Aga kui seda artiklit tähelepanelikumalt lugeda, siis selgub, et tegelikult kuidas seda vaktsiini toodeti oli nii, et seda süstiti taime, ehk kasutati taime kui vektorit selleks, et seda vaktsiini toota. Nii et jälle hea näide, kuidas taimed võivad olla päris kasulikud. Siin veel mõned näited. Siin on üks Taani väikefirma. Ma eile uurisin, tundub, et nad kahjuks läksid pankrotti. Ei õnnestunud neil see, aga neil oli väga ilus ja efektne idee, ehk siis kasutada taimi selleks, et maamiine detekteerida. Sa paned lihtsalt taime seemneid, külvad maha ja seal, kus on maamiinid, näeb taim välja selline. Ja see tegelikult neil õnnestus, aga nii-öelda rahaks seda projekti teha kahjuks ei õnnestunud. Ma ei tea, mille taha see jäi. Lõpuks Mart juba natukene puudutas seda, aga Silicon Valley's on selline firma nagu glowingplant.com ja see on nüüd eile, ma tegin nii-öelda koope nende kodulehelt, siis nagu te näete, siis saate juba eeltellimust teha, kelle huvi on, võib sinna minna ja tellida endale ühe helendava taime. Ja isenesest see idee on neil päris ilus ja lihtne. Nii-öelda võtavad jaaniusikeselt need nii-öelda valgud, mis jaaniusikese helendama panevad ja panevad need taime ja sel teel siis saavad nii-öelda taimed, mis helendavad. Noh, nagu ma aru saan, siis hetkel on nad nii kaugel. Midagi juba on, midagi juba helendab. Aga nagu Mart juba näitas seda pilti, siis noh, nii-öelda eesmärk on neil ühel hetkel sinna jõuvad, eks? Saab näha, kas nad sinna ka jõuavad. Ja viimane pilt on mul selline, mis on tegelikult ühest artiklist, kus räägiti seda, et meil väga räägitakse siin GDP-st või sisemajanduse koguproduktist, et see on kõige tähtsam. Siin see artikli mõte on see, et tegelikult see võibolla ei ole kõige õigem mõõdik tänasel päeval enam, sest kui meil on keskendume ainult pelgalt kasvule, siis me võime jõuda umbes sellisesse tulevikku, aga me keskendume nii-öelda jätkusuhtlikule progressile, siis me jõuame võibolla kuhugile sinna, kus jätkuvalt on meie ümber ka loodust.
ja nii-öelda, mida ma selles pildiga öelda tahan, on see, et see kõlab küll sünteetiliselt, aga reaalsus tõenäoliselt, et meie ümbrus ka tulevikus näeks välja just selline, nagu on selle raja lõpus. Selleks tuleb aina rohkem nii-öelda just nimelt seda sünteetilise bioloogia arendusi ja rakendusi kasutusele võtta. Ja ma arvan, et Eestis on selleks kaunis head võimalused, nagu siin juba välja toodi. Meil on nii-öelda tugev molekulaarbioloogia, alusharidus, meil on IT ja inseneeria ja kui me need asjad nüüd kokku paneme, siis siit võib tulla midagi kindlasti. Aga aitäh! Et nagu kõik mõissid, siis tegelik, tõeliselt eesrindlik biotehnoloogia on ikka taimede biotehnoloogia. Aga kas kellegi on üks lühike küsimus Anne selle? Minul on lihtsalt selline kommentaar, et mulle tundub, et ega see traditsiooniline, see kasvule orienteerit, võtab selle sünteetilise bioloogia ja rakendab selle üvaenguks täpselt. Et see on nagu erinevad dimensioonid, et see viimane kõlab väga ilusasti, aga ma arvan, et võetakse majanduskasvu huvides ja pannakse need samad vabrikud tööle rakuvabrikutega. Aga seda ma öelda tahtsin, et see kõlab sünteetiliselt, eks ole. Oleme võibolla harjunud mõtlema, et sünteetiline on midagi sellist, aga tegelikult nii-öelda sünteetiline tee viib meid selleni, et ümbrus näeb välja ilus. Ega kui seal teha sa vajad paar kuud, kas saab enne ilusel. Need ideed võetakse ilusesti kõik kasutusele, aga need tehase korstnad jäävad ikka tossa. Nii, arutame... Piile pannakse paar protsenti otsa selle sünteetilisega. Arutame... Nii kaua nii maakera pole keema läinud. Nii kaua annustab seda teha teist. Nii, aga kuna me oleme graafikust maas, siis aitäh!